ando de vuelta porque pues el libro salvaje se puso muy salvaje y no nos dejó pues continuar, pero ya pudimos regresar para poder terminar justamente este capítulo. Pensé que ya no iba a poder volver, pues resulta que fue el libro salvaje. No, o sea, se puso salvaje y dijo, no me van a encontrar. Y no quería ser leído, entonces pues ya volví. Ya volví para poder terminar el capítulo de hoy y no dejarlos en ascuas de pues qué pasó con este libro salvaje, ¿no? Y pues nos quedamos en que Juan y yo seguía ahí en la parte de su historia que siempre terminaba en el río en forma del corazón. Y pues ahí vamos con Juanito en esta aventura. El otro chico se llamaba Bruno y usaba un chaleco muy colorido porque pertenecía a un coro de niños cantores. Había llegado al bosque del modo más extraño. Estudiaba en una escuela de canto que solo recibía alumnos con magnífica voz. Así. Ese verano su salón había tomado un barco para cantar en el norte del país. Cada 2 días se detenían en un sitio de interés. Luego de recorrer los grandes lagos de la región, hicieron un paseo por el bosque. Bruno no era bueno para el ejercicio y se quedó atrás del grupo. Le costaba trabajo subir las colinas y avanzar entre la maleza. Se despertó tratando de alcanzar a los demás. Saltó de una roca a otra y los lentes se le cayeron a un abismo. A partir de ese momento, el paisaje se volvió borroso. Gritó con todas sus fuerzas sin que nadie lo escuchara. Caminó sin rumbo hasta que cayó la noche y supo que estaba perdido. Ernesto y Marina lo encontraron al día siguiente muy asustado. Bruno era bueno en matemáticas y tenía una voz estupenda, sobre todo para entonar canciones de Navidad, como Era Rodolfo el Reno, que tenía la nariz. Esas habilidades magníficas servían de muy poco en un sitio donde habían que defenderse de los lobos y saber de qué lado soplaba el viento para no provocar un incendio al encender una fogata. Como quien dice, debía tener habilidades de super explorador. Bruno no parecía especialmente simpático, le tenía miedo a los bichos y todo le parecía pegajoso, o por lo menos sucio. Como no veía bien, a cada rato metía un pie en un hormiguero o pisaba caca de venado. Ernesto y Marina tenían que cuidarlo como si fuera su hermano menor. Aquel niño resultaba muy inmaduro para la vida del bosque. Hasta antes de ese viaje solo había visto comida en el refrigerador de casa. No sabía cazar ni pescar ni recolectar frutos. Solo sabía pues, cómo se abren las cajas de cereal o las latas de atún. Mientras Ernesto y Marina cuidaban de Bruno, el barco de los niños cantores seguía su ruta. El concierto que tenía era muy importante y el director del coro decidió que 29 muchachos podían cantar también como 30. En el siguiente puerto avisó a las autoridades que uno de los chicos se había quedado en el bosque y pidió que fueran por él. Varios helicópteros sobrevolaron la región en busca de Bruno. Aunque llevaba un chaleco de muchos colores, no podía ser visto a través de las tupidas copas de los árboles. Durante días, los helicópteros revisaron el bosque sin poder encontrar al niño perdido.
El muchacho torpe y miedoso permitió que Ernesto y Marina comprobaran las muchas cosas que sabían. Como el recién llegado no conocía nada, tuvieron que darle consejos de cómo salar la carne para conservarla y cómo distinguir el canto de un búho del de un ruiseñor. ¿Ustedes sabrían cómo distinguir el canto de un búho del de un ruiseñor? Pues al parecer Bruno, perdido en el bosque, no tenía idea de cómo hacer eso. Una persona se entera de lo que sabe cuando debe explicarlo. Bruno hizo que Ernesto y Marina supieran todo lo que habían aprendido en el bosque. Poco a poco, Bruno comenzó a aprovechar su oído musical para reconocer los cantos de las aves y para imitarlos con tal precisión. En el último capítulo, Ernesto y Marina llevaban a Bruno al sitio donde el río juntaba sus aguas en forma de corazón. Entonces le pedían al niño cantor que imitara los sonidos de los pájaros y en el cielo se formaba un enorme círculo de aves. Y Bruno intentando silbaba, pero pues no era tan bueno imitando pues los sonidos de los pájaros. Los helicópteros, que no habían perdido la esperanza de encontrar a Bruno, llegaban atraídos por ese espectáculo. Que va. Sí, muchas gracias Ajax por quedarte en esta fogata digital. Y gracias por permanecer. Esperamos que nos sintonices a la próxima. Y ya casi terminamos con este capítulo. No salí de la cama hasta que terminé el libro. Luego me vestí a toda prisa y fui a la farmacia. No encontré a Catalina. Había salido para llevar unas pastillas a domicilio, pues también el mensajero tenía gripe. Su madre estaba detrás del mostrador. Le entregué un amigo en el río en forma de corazón y le pedí que se lo diera a Catalina. La mujer me habló en tono amable pero firme. No sé si deba hacerlo. Todas esas lecturas le tienen muy cansada. Le he prohibido que lea en las noches, pero sigue leyendo a escondidas. Leer es bueno, pero ustedes están exagerando. Es solo un libro, protesté. La madre de Catalina me vio de un modo curioso. Un libro nunca es solo un libro. Lo sabes mejor que nadie. Ella tenía razón. No supe qué decir. Me preocupa que Catalina se altere como la vez pasada, comentó la madre. Le salieron ojeras y hasta la oí llorar. Este libro es bueno y será aún mejor cuando ella lo lea. La madre pareció recordar algo y me vio con mayor simpatía. Muchas gracias por el osito y gracias por unirte a esta fogata digital. Ahora estamos leyendo Villoro y el libro salvaje, que ha sido una gran travesía, una semana de encontrar a este libro salvaje. Y ahora estamos con la historia de El río en forma de corazón. Estos chicos pues van en el bosque e intentan ubicarse. Hay un chico que se llama Bruno que pues está intentando que lo encuentren. Le dan varias indicaciones y varias instrucciones, pero resulta que pues aún no ha sido encontrado. Hace muchos años el padre de Cata me dio un libro estupendo. Sus ojos se iluminaron. También tenía la palabra corazón en el título. Era de medicina, pero a mí me pareció muy romántico. ¿Le dará el libro?, pregunté esperanzado. Veré cómo se siente. Es lo más que puedo prometerte. Con estas palabras salí de la farmacia. Comencé a preguntarme si algún día podré encontrar el libro salvaje. ¿Qué podía hacer?
La biblioteca superaba mis fuerzas. Además del libro que buscamos, no había querido ser leído por nadie. Era un rebelde, como el último combatiente de un ejército que se refugia en la montaña y no se rinde nunca. ¿Tenía acaso buscarlo? La biblioteca era imposible de abarcar para una sola persona. Y curiosamente seguíamos buscando aquí entre todos el libro salvaje, y hace ratito pues se puso más salvaje aún porque estábamos contando la historia y de repente pues que se me va la señal, y entonces yo me quedé así de, no, seguimos aquí buscando el libro salvaje, ahora qué va a pasar. Y pues no quise irme sin terminar este capítulo para saber a dónde más nos lleva el libro salvaje. Sí, curiosamente fue bastante random. Recordé lo que había leído un amigo en el río en forma de corazón. Hay cosas que son muy difíciles en soledad y muy gratas en compañía. Ernesto y Marina pasaban por pruebas que exigían mucho valor y mucho esfuerzo, pero que revivían con gusto cuando las recordaban al calor de una fogata. Lo mejor de la aventura era que había sido compartida con alguien más. Y pues aquí comparto este gusto por las fogatas, como esta fogata digital. Y pues es más placentero leer en compañía en las noches, saber que hay alguien más que está en búsqueda de historias y compartirles estas historias como la de El libro salvaje. Decidí invitar a Catalina a la biblioteca. No podía hacerlo. Lo encontré. Tampoco estaba en el cuarto de los helechos ni en la sala de mapas donde solía encerrarse por horas. Después de un rato vi a Obsidiana y a Marfil dirigirse a la cocina, como si olisquieran algo sabroso. Los seguí hasta ahí y encontré al tío Tita. Oh, sí, más sí, es toda una experiencia porque pasan cosas bien random aquí en el live. Pasa de todo, así con Villoro y el libro salvaje. Y ya próximamente estaremos terminando este libro salvaje y veremos qué otra lectura nos aguarda. Déjenme les cuento que para hacer esta pequeña pausa, les cuento que el viernes pasado me di una fuga hacia la biblioteca secreta. Esta es una biblioteca secreta también, así como el libro salvaje, que se llama Tlacuilo. Pues en esta biblioteca tú tienes que hacer cita para que te den los libros, y curiosamente pues cuando llegas al lugar, cuando vas al sitio, pues parece como que tienes que dar hasta un código porque te abren la ventanita y te dicen así de reservaste libros, y resulta que es la casa de parece que es un arquitecto o escultor que presta sus libros. Él dice que lo mejor de un libro es que sea liberado y que no tendría sentido tener todos los libros en su biblioteca, pues para nadie, sin ser leídos. Que mejor, pues tú vas allá y los liberas. Esa es como la idea de la biblioteca de Tlacuilo. Y pues si vienen a Ciudad de México, si son de Ciudad de México, pues igual les recomiendo mucho buscarlos en el Instagram. Buscan Tlacuilo y se meten a su biblioteca digital. Ahí le dan en el libro que les interese y pues ellos les confirman si es que tienen esta bibliografía que ustedes busquen, y se los prestan sin ninguna condición. O sea, solamente los siguen en el Insta y les prestan los libros. Entonces, pues de ahí justo encontré varios libros que seguramente van a ser parte de la siguiente programación.
Y ahora, después de esta pequeña pausa, vamos allá a terminar pues este capítulo en esta noche. Ya no sé si es lunes o martes, creo que martes, para pues mañana continuar y dejarlos descansar un ratito. Estoy empanizando un pescado al Moby Dick y pues hicimos una pausa, pero ahora andan cocinando al estilo Moby Dick. Los gatos lo miraron muy atentos, esperando el resultado. Al poco tiempo también llegó Dominó. Quise hablar con mi tío, pero no permitió que lo interrumpiera. Se mordía la lengua para no perder la concentración y a cada rato hojeaba un grueso volumen. Pensé que se trataba de un libro de recetas y me sorprendió saber que era una novela. ¿Qué busca ahí?, le pregunté. Herman Melville escribió una magnífica aventura en el mar espumoso. Quiero confeccionar comida con sabor a novelas. Moby Dick es el nombre de una ballena blanca. En esta humilde cocina no hay espacio para cocinar ballenas. Por lo tanto, estoy preparando uno de los dorados que la ballena llevaba en su vientre. El secreto está en agitarlo mucho. No creas que se viaja tranquilo en la panza de una ballena, sobre todo si es tan agresiva como Moby Dick. El toque final es el arpón de sabor. El tío tomó una aguja de tejer y la sumergió en un pantalón rebosante de salsa. Luego la encajó en el pescado hasta atravesarlo por completo. Ay, gracias Marco por darle amor a esta tu fogata digital. Y pues vamos aquí cocinando cosas muy random ahora con el Juanito. Y el tío de Juanito tomó una aguja de tejer y sumergió en un plantón rebosante de salsa. Luego lo encajó en el pescado hasta atravesarlo por completo y explicó así su extraña receta. El capitán Ahab estaba furioso con Moby Dick porque le había comido una pierna de un mordisco. Para la ballena eso fue una simple botana, como una salchicha de mar. El capitán la odiaba y quería matarla, aunque tuviera que morir en el intento. Había usado su pierna como una botana, como una salchicha. La buscó en los océanos más arriesgados hasta que la encontró y vio su ojo terrible. Moby Dick había sobrevivido a muchos arpones y llevaba algunos encajados en su gruesa piel. Era tan grande que los arpones parecían pequeños sacacorchos clavados en su cuerpo lleno de cicatrices. El último arponazo de Ahab atravesó a la ballena. La bestia blanca se irritó tanto que se acabó con el barco y la tripulación entera. Solo se salvó un marino, Ismael, que es el que cuenta la historia. Pase lo que pase, siempre queda un testigo para que el mundo se entere. El pescado a la Moby Dick no sería nada sin la salsa Ismael. El tío señaló el plancton donde había hundido la aguja. ¿De qué está hecha la salsa?, pregunté. No te puedo revelar mi receta. A los cocineros nos interesan las cosas que entran en la boca, no las que salen de ella. El chef se trata sus secretos. Solo te digo una cosa. A los marineros les gustan los tatuajes. Esta salsa es tan sabrosa que no se olvida. Es como si se tatuara en el estómago. La fantasía que el tío había puesto en la lectura ahora se volcaba a la cocina. Me costó mucho que cambiáramos de tema. Finalmente pude decir, ¿puedo invitar a Catalina al cine? Está bien, te doy permiso. No me interesa que alguien mastique palomitas a mi lado, pero a lo mejor a ti sí te gusta. La quiero invitar a la casa. ¿A tu casa? Recuerda que ahora no vives ahí. ¿A esta casa?
Aquí quieres traer a una chica guapísima con la que no sé de qué platicar. Y pues resulta que Catalina era la chica que Juanito había conocido al cruzar la farmacia. No tienes que platicar con ella, vendrá a ver los libros. La lectura es un acto solitario, sobrino. Ella solo te va a distraer. ¿Hablaste de la lectura en forma de río? Ella mejoró el libro que yo había leído. Pues resulta que Catalina también tenía una habilidad. Al leer este libro que Juanito había encontrado, ella le había dado la vuelta a la historia. La historia era distinta, igual terminaba en un río en forma de corazón, pero había tenido el poder de cambiar la historia del libro. Eso puede ser peligroso. Los libros me empezaron a buscar cuando los dos leímos el mismo libro. Dijiste que mis emociones se estaban abriendo y gracias a eso los libros podían leerme de otro modo. He dicho cosas estúpidas, cosas falsas y cosas inútiles. No se puede ser sabio 24 horas al día. También dijiste que el príncipe manda, pero nunca hablamos de una princesa. Las cosas cambian. Si estás tan seguro de lo que haces, ¿para qué me pides permiso?, le dijo el tío a Juanito. Porque es tu casa y yo soy tu sobrino. Necesito que estés de mi parte. No puedo encontrar el libro salvaje si te pones a mí. ¿Me necesitas muchote o poquérrimo? Como un sobrino necesita a su tío favorito. Y muchas gracias, Emma, por darnos amor este live. Y pues los que se están uniendo, gracias por ser parte de esta fogata digital. Ya estamos casi en la última parte del libro salvaje. Ahora estamos acompañando a Juanito en este viaje por la búsqueda del libro, pero resulta que ahora no solo hay un príncipe de los libros, sino una princesa de los libros, que es la chica que le gusta a Juanito. Y esa última palabra no está nada mal. ¿Crees que a ella le guste el pescado? Y aquí, pues Juanito le está preguntando a su tío si es posible invitar a Catalina a comer. El tío no parece muy, pues, convencido de invitarla porque piensa que Juanito se va a distraer y no va a encontrar el libro salvaje. Puedo hacer otras cosas, una isla flotante del tesoro, un pastel de 1001 noches, crepas flambeadas en el infierno de Dante. Dejé al tío repasando los muchos libros que podía convertir en recetas. Esa tarde volví a la sección Cómo salir del laberinto. Revisé los volúmenes que trataban de hombres extraviados. Por un momento temí que el reloj de letras hubiera desaparecido del estante. Me dio gusto encontrarlo justo donde lo había dejado. Lo llevé a mi habitación, me acosté en la cama y pasé la tarde leyendo acerca de los laberintos del tiempo. Aprendí que todas las épocas se pueden conectar en la imaginación de los hombres. En algún sitio, el laberinto del tiempo, estaba el libro salvaje, que aún no tenía lector. Me preguntaba esto cuando el tío me pidió que bajara a cenar. Comimos un banquete marinero, sopa de pulpo al estilo Capitán Nemo, pescado a la Moby Dick y de postre nieve de almirante. Todo estuvo delicioso y fue acompañado de divertidas anécdotas. Los guisos eran mejor conversados que en silencio, explicó el autor de la cena. Al final de la noche, el tío sonreía. Había encontrado la manera de cocinar las historias. Y pues ahora nos vamos a quedar ya en esta transición en la parte de, pues, descubrió el tío Tito cómo cocinar las historias al estilo
Moby Dick y otras novelas más. Y pues a la próxima vamos a ver en qué otra parte, en qué otra sección del laberinto Juanito nos lleva. Ya pasamos desde la parte romántica, donde todas las historias terminan en un río en forma de corazón. Ya pasamos a la parte oscura del laberinto, donde hay pues libros malvados. Ya pasamos a la parte del laberinto pirata, libros piratas y el libro de la tapa azul. Y ya pasamos ahora a la parte de las recetas, la sección de cómo cocinar los libros en forma de recetas. Y pues allá vamos, ya tuvimos algunas pistas de este libro salvaje. Ya, ¿qué onda, Eduardo? Gracias por conectarte. Y pues seguimos en este laberinto. El libro salvaje ya nos cortó la transmisión. Y pues muchas gracias por hacerme la noche de hoy y escuchar esta Dino Radio. Recuerden que algunos sonidos se escuchan mejor de noche, que tengan lindos sueños y si ven al libro salvaje, por ahí me los saludan. Bye.